bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Steven, bon nochi y bon bini. Mi tin cu cuminsa na yama bo tambe danki cu nos a haya bon reaccion di e programa di siman pasa cu hopi hende a reacciona bisa nan ta contento cu nos ta riba pantaya un bia mas. Ok, danki Arthur pa invita mi un bia mas. Laat nos cuminsa, o sa? Si. Steven, den tin hopi cos ta tuma lugar. Tin cu mi ta comprende awe awendia tin iniciativa pa yega na loke nos ta bisa pa combati trauma pa nos Bira laga nos bisa hendenan ku ta liberá nan mes di e trauma ku tin pa motibu di nos ta desendiente di hendenan ku tabata katibu. Mi tin ku bisa mi mi ta usa e palabra katibu, no esnan ku nan a esklavisá, pasobra esei ta muchu muchu suavisá e situashon. I esnan ku a invitá e palabra ei no por ta hendenan manera nos ku a pasa den e kandela di fièrnu ei. Dat di suavisá e konti aki no. Pamta, wak, e sègre tipis ora e hende tin kulpa di hasi kos. Nan ta suavis'é pa e zona ku ta nan esun ku a kuminsá ku e kos. Esaki tot slaaf gemaakten. Ja, Hulanda ta bin un kos asina, pero ta dici tot slaaf gemaakt. Ken a hasié? Tabata hasié, fala bo suave, bisa bin bij. Sí, i a base di esei mi mi tin un buki aki ku yama Decolonizing the Mind. Een fundamentele kritiek op het wetenschappelijk kolonialisme. Pues, ta hopi importante ku nos mester por dekolonisá nos mente. Tin, bo sa, Arthur, aki nan tin un, un parti hopi, anto tin ora mi ta bisa hende yòn ku papia ku mi tokante bai for di Boneiru òf bai for di Antias òf andersom tambe si ta hende merikano sali for di bo comfort zone e ko e kos mas ferfelu ta ku bo den un situashon ferfelu manera E herencia di sclavitud cu bo tin, bo ta siña anda cu ne, bo ta keda mantene cierto elementonan de coy den bo. Anto den bo mente, bo no ta mir'e na modi haci, bo ta mir'e na modi pensa. Si bo no mir'e na modi pensa, bo ta mir'e na modi haci o na modi reacciona riba cosnan complica, como se llama, multicomplica, cosnan cu bo tin cu pensa dos, tres bia con bo haci. Tambe emocionalmente. Ese pite tambe ta bin ta bin na dilanti kon bo ta reakshoná emoshonalmente riba un kos ku pasa bo. Esei ta e problema ku ta tan ten ku bo keda den e kaminda hende ta rekonosé i aseptá i kargá bo a manera ku bo ta, bo no ta siña kon pa dekolonisá bo mente. Bo sali di Boneiru bai biba Hulanda, nan ta bati bo kabes den ku je moet je aanpassen. Ora bo bin Boneiru bek, bo dal den makamba ku ta hasi kos di la bo ta bo ta bira di malu. Pasobra e mesun, bo ta te mesun hende pero e mesun tipo di hende Bo ta bisa bo papa siña ta yeki nan yeki pasa esun mes nan do bo hasi dos kos dal un wanta si kana of bo bisa lego mas hende nan ta pensa otro manera kon pa hasi bo hasi bo kos den mundu. Ai mi tin ku bisa bo ku mi mi ta non violent mi no ta mi no ta den parti di violencia mi ta sigui ideanan di Martin Luther King. Ku a bini ku esei i mi ta sigui ideanan di Jesucristo ku nos ta den temporada di kos aki ku ta ku ta bai muri pa nos i tambe mi ta kere den Mahatma Gandhi ku tambe a bisa bo mester resisti na un manera pasifiko. Pues eseinan ta ta mi ideanan ku mi ta mi ta sigui dus Non violence lo bo no haña mi usa usa violencia cu mi mannan of cu cuchu of cu un arma pero cu mi pen si mi por ta. Bo pen ta hopi violento no no pero e cosa no ta mi ta pruba pruba. Purba di di visualisá un pensamentu di un hende. No no ku mi tampoko ta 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 violento, pero mi por rabia si. Mi por rabia sa tene ki sua buska un kaminda pa kana. Pero e e e e e e koi tin mi ta no tin yega papia mas pasta ainda. Si bo ta mira un kos pasa mi ta foral hende ku ta bin ku a biba hopi aña na Hulanda bin bek ta mira un kos pasa kinan mi ta oh mi ta gana. E ta un grito den mente, un grito den bo pensamentonan. Pa si bo ta na kon bo ta hinká den otro bo ta dominá òf korelá òf manehá e situashon. Entonces e buki e buki aki ta resultado di un debate ku ta ku ta tin na na Amsterdam for di 2009. E tabata un un debate entre Sandy O'Hara ku Professor Dòkter Geert Oost-Indië. Gerard. Geert, si. Anto nan ta papia ku Geert ta e parti ku ta representá e e kolonialismo sientífiko komo profesor i e ta E ta bisa den e buki aki ku e e kolonialismo sientífiko ta trata di bini ku argumentonan sientífiko pa sostené e kolonialismo ku ta ku kolonialismo no ta un sistema di opreshon. Sí, sí, ta un un benadering di Gert, verdad? Sí, esei Gert i pa pa niun no bisa ku ya Arthur òf Steven òf grupo di diálogo ta papia kos ku nan sa a base di un dokumento, nos tin e buki tambe di Gert. Algemaakt. Algemaakt, skibí pa Gert Oost-Indië. I e ta skibi tokante e sistema Di e seis islanan ku ta e ku Wouter Veenendaal ku awor aki a kaba di bira profesor di un leerstoel na Hulanda, na Leiden, i ku nan ta skibi tokante e islanan. I nos a ripará ku e ta bisa ku kolonialismo a laga a laga spornan atras den nos komunidat. Awor, dikon tur mi ta rekomendá tur hende pa lesa e buki Ongemak aki? Tin potrèt di un persona aki, nos tur por wak di un boneriano riba e kaft, meneer Cecilia, ku ta ta skibi tokante e partinan ku Señor Hira ta bisa den e debate, Señor Gert, un bon konosí, un bon historiador, ku ta ku ta argumentá ku kolonialismo no tabata un no tabata un sistema di opreshon i di eksplorá eksplotá hende. Bo ta komprendé? Anto. Bo sa di komentari? Bo sa di komentari, Arthur? Dikon? Mi a siña sosiologia, organisasi sosiologia, sosiologia di organisashon, spesialisashon den den non-profit of non non-profit of bira non-profit bira profit. E mi a volg tres ota kuater gastcollege di Gert. Oké. Dus ora bo papia ku mi ta mi ta ari mi ta mi ta Bo ta mira e bo dilanti. Mi ta mira, si, mi ta mira. Sí, e i e ta e ta bisa ku por ehèmpel den e e e e e loke nos ta bisa pa mi ta hopi importante pa nos wak ora ku nos ta papia di kolonialismo, di rasismo, di diskriminashon, di esklabitut, pa nos wak kon for di diferente ángulo ki sort di argumento ta usa pa bisa ku diskriminashon ta oke, pa dis pa bisa ku rasismo ta oke, pa bisa ku kolonialismo ta oke, i tur e tipo di ku asta sklabitut ta oke. E ora nos tin ku wak ta ki argumento ta usa i den bou di ki sirkunstansia i kondishon ta yega na sierto argumentonan asina. Bo sa, mi pone un kos aki, prome den mi den den mi ta mucha, ku mi a tende prome bia di sklabitut, ku mi a lesa òf tam di Tula den Nos Patria, ta un ta tres bladzijden mi ta kere, anto. Despues tempu mi ta pensa, hey, e aki ta bai drenta Afrika ku hende bin kuné. Anto ora bo kuminsá elaborá di bèrdat kiko a pasa, bo ta ripará, hey, ami ta mester sa situashon sosio-ekonómiko ku e afrikano ta ku e afrikano bende ta sigui drai e sosial ekonómiko den bon tera. Anto ora bo yega yega bèk akinan na Boneiru, bo ta na Boneiru lo sta na bo ta traha den situashon ku tin hende koló skur tabata tin katibu. Asina leu ku tera ma yeta den famia ku ta tin un over overgrootvader kumpra un mucha muhé katibu. Dus dus e tabata un sistema socio-economico. E ta un solucion den un sistema pa hopi hende e momento ey. Y es pero tin cu wak con nos ta trece e situacion dilanti pasobra bo tin cu bay studia henter e pasado ey, economia di tempo ey, sociologia di tempo ey, comportacion di hendenan y tambe Kon leu e nivel di siensia tabata ta e tempu ei pa nos usa argumentunan di e tempu ei, pasobra si nos ta wak e e situashon sosioekonómiko di siglo diesshete, nos no por husg'é ku tur e konosementu di awor riba e tereno ei pa bai apliká ku e kos ei ta asina el a bai. Bo por kue un te hasta un kon un hende ta hinká den otro. Loke no konosé e no ta join òf e ta hasi otro kos kuné. Esei ta kue mucha chikitu sin konosé bo e no ta yega serka bo. No. Si e sa un manera pa dominá e situashon e ta bai dominá e situashon si. En koe ta hasi ku hende grandi e ta hasi mesun kos. De koe ta kon mas pa felo ku tin pasobra nos ta papiando di hende blanku a dominá hende koló skur ya pero nos ta papiando den momentonan ku tin hende blanku tambe ka join hende koló skur i hasi un algu otro ku nan bida. Ya naturalmente e e e historianan malu ta sobresalí riba esunnan parti bon. Korekto. Kon un hende pasobra na te awor hende ta bolbe bisa Boneiru no ta tin establishment. Establishment ke di bo hende blankonan so ku bo hende pretonan. Si ta tin hende blanko so ta sali un dos tres ta meskla ku hende preto. I sa tin hende preto nan ta hinka nan e chèns pa nan sosio-ekonomische positie, posishon sosio-ekonomiko den den komunidat bira mihó dor di join ku hende blankonan pone asina pa no tene tiki swak wit. Pero esei ta ta e kos ku ta pasa si. Enton nos ta lubida de pida nei. Pasobra bo ta haña bo ku ta ora hende bira mas ora haya dominio di loke ta mas komun koriente den komunidat bo ta haña un mucha ku a lanta ku un mucha ku lo skur ta ta bon será ta bisa dey no mi bo anda kuné pasobra ora yega banda di diesocho diesnuebe aña pasobra ta mucha muhé òf pasobra ta mucha hòmber òf pasobra ta koló skur òf pasobra ta di famia pober òf ta pasobra di tur esaki kos nan ta biba den te awe. Ok. Pa e awe nos nos tin un video tambe i nos ta bai wak e video ei ku algu di siglo dieshete te ku siglo diesnuebe, fin di diesocho seis tres. I un siglo i mei òf dos siglo. Dos aña mas o menos. Si, kiko a pasa, kiko a tuma lugá, ku te awe nos tin, nos ta mira su konsekuensia. Anto ta hopi importante pa hopi hende ku ta papia, hopi bia mi ta tende ke kos nan mester bai skol, pero tin asina tantu video di na Hulanda, di schooltelevisie, di tantu organisashon ku na skol awendia tin digibord ku nan por djis bai riba ku nan si nan ta un di mester bai un di mester bai traha buki di na Hulanda Di schooltelevisie bord ku nan por djis bai riba ku nan si nan ta Un di mester bai un di mester bai traha ku skolnan por usa. I ku si skolnan ta haña ku ta interesante, por tene meskos un be pa luna tokante un video manera ku nos ta pasa. Laga nos bo wak e video, Steven. 1637 tot 1863. Slavernij. De af tegen de slavernij. Ze probeerden al te vluchten voor ze aan boord gingen, weigerden te eten of deden pogingen overboord te sloegen de slavenhandelaars de mensen onderweg naar de schepen meteen in de boeien. Er braken opstanden uit op de overvolle slavenschepen. Ze werden met geweld onderdrukt en kwamen alleen in het nieuws als er erg veel slachtoffers vielen, zoals in 1741, toen op het schip Middelburgs Welvaren 213 van de 260 slaven omkwamen. In Suriname had verzet onder de slaven zelden succes. Slaven die slecht terechtgekomen waren bij wrede bazen pleegden zelfmoord door zand te eten of ze probeerden de hel op de plantage te ontvluchten. Maar de straffen voor passief of actief verzet waren gruwelijk. Wie wist te ontkomen, ondernam vanuit het oerwoud samen met lotgenoten wraakacties tegen planters. In het midden van de 18e eeuw werd de druk op de planters door aanvallen van goed georganiseerde legers ontsnapte slaven zo groot dat het voorbestaan van de kolonie gevaar begon te lopen. De planters deden grote moeite vrede te sluiten met de drie belangrijkste groepen Marons. Zo heetten de gevluchte slaven die in stamverband in de Surinaamse oerwouden leefden. Maar de toestand bleef gevaarlijk. Wat vind jij van slavernij? Ik vind Steven, esei bo ta mira ku e loke ku tin para den e buki aki, ku e sistema di kolonalismo na un sierto momento do pa motibu di e resistensia, e rebelion i e di e esnan di e katibunan a buta ku Hulanda, West Indische Compagnie den e kaso aki, lo mester a aktua mas severo pa no buta e kolonia na peliger. Sí, pa nan tin ke pèrdè sin, ta sèn nan ta pèrdè sin. Pues e kolonialismo ta mará na eksplotashon i hasi ganashi di hendenan. Pues e argumento ku Gert ta bini kuné no tin e balides manera a sali den e debate aki. I bo ta wak tambe den e den e video ku nos wak aki ku bo por hasi e videonan aki na skol. No tin mester di bai hasi tantu buya i trese e parti di historia aki dilanti. Mi ta bisa esei di dikon pasobra tin dos buki aki, buki aki ta di un di Lodewijk Dros ku a skibi e buki, Tula, Tula, een beeld van een beeld van de slavernij. Un beeld van de slavernij, un imagen di sklabitut. Dus Lodewijk a hasié. I pa Lodewijk por a hasié, Lodewijk mester a buska fuente, documento. I si nos ke sa algu di sklabitut di Kòrsou, di Tula i e rebelion di Tula na Kòrsou, tin e buki aki. Aki den tin tur documento. Tur documento prome cu bo haci ta e ta un bronnenuitgave van de originele overheidsdocumenten. Pues si bo haci algo di sclavitud di Tula, tur ta para aki den. Y documento so tin aki den. E y kico a pasa, ken a a conquista a combersa cu otro, anto a base di documento aki bo ta bay den un archivo. Anto bo ta bai sibi buki, pero bo mester por sa kon bo ta anda ku e dokumentonan. Sí, mester sa kiko nan ta bisa bo nan. Sí, awor, na Boneiru nos ta papia ku lo tin un heroe, un un rebelion na Rincon di Martins de Catalina Janga. Awor, unda e dokumentonan ta? Ken ken tin e dokumentonan? Unda nos ta e dokumentonan? Unda e studio di dokumentonan ta, manera esun di slavenopstand aki, pa nos skibi un buki di di nos amigu Martis di Catalina Janga. Pues nos ta hasiendo kosnan. Di nan patras. No, esaki ta esaki no for un un como sa un comparacion eigenlijk typisch di con hende ta imita cos cu nan tambe tin gana di dje. So ami cu mi mama discuti koki un bia. Mi di mi mama ta do primo pleito cu otro un ke tras ainda so nan koki un tiki mas grandi nan a bin cu solda bin wak kia pasa. Done. Ta mesco cu abo cu Arthur yega na mentor borota ki chines nan cusa borota ki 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 cu nan ta yama polis ey Arthur a borota chines Arthur ta ke kima chines un voorbeeld den e soort di aspectonan cu nan ta bin pa bo sa kefe den e sfera ey bo mester tin documento pa bo sa. Si, pasobra si algo pasa awendia Bo ta ñe, bo ta ñe den, si nan yama polis, bo ta ñe den relatonan di polis i nada bon por hasi kuné pasobra bo no sa ke persona bai dilanti hues, kiko hues a papia, ken kiko ta e Tin un persona. Tin un ferado soldá bin Rincon ku kual unda e verslag ta di kiko a pasa na Rincon. Si, esei ta nifiká ku si nos ke hasi algu ku na banda di historia ku ta normal, Ku ta bon, nos mester tin e dokumentonan na man. Anto nos mester tin e kosnan ku nos por verifiká ku nan ta di akuerdo. I ora ku nos bai skibi e buki, nos mester por buta den nos mente ku ki norma i balor di e tempu ayá nos ta husga, no ku e tempunan djawor aki. Mi por skibi, mi no por imaginá mi ku mi ta bai skibi un historia di Martis di Catalina Janga ku E pensamentunan ku kora ku bo sa awor. Si. Bo ta skibi koko no ta klòp. Si. Esei tin ta maka. Òf mi ta saka konklushon ku no ta klòp. No ta klòp. E loke bo ta bisa ta hasi e algu sientífiko tambe pa bo yega na e bèrdat. Naturalmente esaki ta típish di un pueblo, nan ta atmirá kosnan ku den nan momento ku nan ta kere ku nan ta tin masha kos den nan man. Pues, Ferrari Martins Catalina Yanga keda sigur un shen i sinkuenta aña ketu ku kiwen ta sa ke ta nifiká. Ainda tin hopi kos, ainda tin hopi kos skondí, pasobra ta un buki tin, un buki tin ku nos por bisa esei ta e manual ku ta di Hartog i e buki ei ya el a pasa pa historia. E tin tur su kosnan ku el a skibi, tur tin e fuentenan, por bai hasi uso di e fuentenan ei pa skibi algu si bo ke saka algu afó. Si bo ke saka algu di ekonomia, si bo ke saka algu di di enseñansa, si bo ke saka algu di di finansas, Tur bo por bo por haña un par di página den e buki ei i bo ta wak na e fuente, kaminda ke ta usa su voetnotennan. Anto bo ta bisa, oke, mi ta interesá pa bai pa bai saka afó, pa bai skibi un historia. Pero e e parti esensial ku nos di grupo di diálogo ta prende riba dje ta mester tin fuente i e fuentenan ei mester nos por Nos mester por verifiká ku e fuentenan ei ta korekto i mester bin diskushon, debate riba e punto ei. Mester bin un debate abierta na Boneiru ku e pregunta, Martis di Catalina Janga ta un héroe, si òf nò? Ta in famia si. Si. No, wak, e kos mas straño ta ku un hopi hende ta ta mi bisa ku hopi hende kere. Mi welo konta mi ku ki bo tabata tin seis seis shete aña ta tin un lantamentu òf ta tin un pleitamentu asina la bisa un pleitamentu ku hendenan ta ke bai traha. E papia ta kende Martis Catalina ya e sa di Ferral si. Anto asina ei, ai despues ku mi ta bai bin ora mi tin kuarenta i piko aña mi ta tende, hey, ta Martins i Catalina Yanga. Pero ta ta lógiko tambe ku si tin kosnan ku nos ta keda kòrda, pero nos ta kòrda tur kos, òf nos ta florié un tiki tambe, te ora ku nos but'é den buki. Pero Steven tòg ta bai ku nos mester hasi un investigashon i E parti ku nos a kuminsá wak ei tambe di e video, kon nos, kon kon hubentut, kon mucha ta wak sklabitut. Na Boneiru nos ta mira yen kos ta tuma lugá, yen kos ta sosodé ku sènnan ku ta bini for e Hulanda pa sklabitut, pa. Kita trauma, pero na skol mi no sa ku tin un ekipo, ekiponan ku ku kosnan sofistiká pa informá, pa puntra e muchanan tende ki bo ta pensa di sklabitut. Laga nos wak kon na Hulanda kon e muchanan ta reakshoná. Wat vind jij van slavernij? Ik vind dat je andere mensen niet mag bezitten omdat je ja, hun leven dan eigenlijk in gevaar brengt en jij maakt je eigen leven zo luxe mogelijk. Ja, en dan hebben die mensen eigenlijk helemaal geen leven meer. Die moeten al het zware werk doen. En ze worden heel slecht behandeld. Ze krijgen bijna geen eten of drinken. Slavernij is eigenlijk gewoon walgelijk. Ik snap wel dat ze slaven wilden hebben. Want ja, het is best wel een fijn gevoel om over iemand zeg maar te heersen. En het heeft eigenlijk ook wel status, want dan heb je veel geld. Dat je gewoon iemand zo kan bezitten en laten doen wat jij wilt. En ja, dat is natuurlijk wel leuk als je dat kan, maar ja, het hoort gewoon niet. Je kan heel veel bezitten, zoals een auto, schoenen, weet ik het veel, maar geen mens. Want je respecteert iemand gewoon niet om wat die is. En je moet wel gewoon ja, respect hebben voor de mensen. En dat hadden die mensen toen gewoon niet. Die waren zo verblind door hun eigen machtsgevoel dat ze graag wilden hebben. Dat ze gewoon niet meer keken wat ze anderen aandeden. Slavernij mag niet meer, het is afgeschaft. Omdat er heel veel mensen zijn aan overleden. En ja, nu wordt het nog wel gebeurd, maar dan is het wel echt illegaal. Ik denk wel dat slavernij nu nog voorkomt, alleen dat het dan verborgen is. Dat mensen dat dus niet kunnen zien. Wat ervaar jij zelf als slavenarbeid? Huiswerk maken. Afwassen. Huishoudelijke taken. Bij oma op bezoek gaan. Nablijven. Vloeren dweilen. Iets voor een ander doen terwijl die het net zo goed zelf kan doen. Waarom denk je dat het zo lang geduurd heeft voordat de slavernij werd afgeschaft? Pero wak, den e tipo di kosnan ei kon mucha ta reakshoná. Un kos ya bira. Un vertekenbeeld den dje si ta bira. Bon, un ta nada ku muchanan ta haña les di historia tokante esklabitut i un ta dos kos ta importante ku un ta bisa ta bai pa nan ganashi. Anto e otro ta bisa se wara zo blind, nan tabata asina siegá pa nan poder pa a disidí riba otro pa nasi ganashi. Anto e esei ta algu ku ta sali for di historia di sklabitut. Anto. Pero tin ku basikamente den dje masha fervelo me ku mi ta bisa ku ta parti kon religion a sostené pida aki tot en met. Anto religion tin un parti importante den e periodo ei di mundu. E tempu ei. Sí, mi ta kere ku nos mester pidi nos nos pastornan, spesial pastor Bak ku ku pastor di Antriol, pa nan tambe involví nan mes den e e situashon di sklabitut i nan no mester lubidá ku Monseñor Nieuwindt Tabata e e persona ku hasi hopi, laga nos bisa ku ta heroe den emansipashon riba tereno di enseñansa pa e katibunan. Pues mi ta kere ku Pastor Bak i Pastor Mark Hooijschuur tambe lo tin ku laga nan bos resoná den e asuntu aki. Mi no ta obligá nan pasobra esei no ta mi cosa, pero lo ta bon pa nos tende di nan si. I ki bo ta pensa di sklabitut? Ki bo ta pensa di trabou di esklavo? Pues, i esaki ta loke ta bini di un kanon, loke ku ta sinkuenta bentana di historia di Hulanda. Anto, bo ta mira kon nan ta trah'é, anto a base di dokumento. Pero si nos tambe ke traha kanon, mi a komprendé ku na Boneiru tin un hende ta bezig ku kanon, pero na unda ki ta dokumentonan, ki ta fuentenan ke ta usa, Dios Cristo lo sa. I promé ku nos wak hopi biaha, nos tin ku bisa ku sklabitut no ta algu eksklusivo di un persona òf dos persona òf di un grupo òf di skol ku tur kos ta bai sekreto, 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 sekreto ku e ta bai pa e punto di salida ki impakto sklabitut tin te awendia riba e personanan. Descendiente di sclavitud. Anto esei mi ta kere ku. Kon e komunidat di Boneiru. Si, anto esei mi ta kere ku e mucha muhé tin rason. E nan ta asina siegá pa nan autoestima, pa nan orguyo propio, ku ta nan tin ku hasi kos pa pa e pueblo, anto no ke inbolbí pueblo. Esei ta úniko nan ku ta bin di parti religi, ta bin di parti depositaire onderwijs, ta bin di parti kiko no hasi pa pa mi sali dilanti ya dan ben ik goed bekeken. Ku mi ta mi ta kue fama, laat mi sa asina. Bo tin ki mi ta sa mi ta tin mi ta sa un koberei kos ta mas bien nos ta lubida hopi bia ku Nos ta produkto di komunidat. No ta nos ta traha komunidat, komunidat ta forma nos. Anto e hopi bia ora bo ke hasi soti ku nan akshon aki pa bo haña unda kaminda e dokumento ta, bo tin wak tambe komo komunidat ta hinká den otro, konstruí den otro. Puntra bo mes pakiko bo ta hasi tal kos. Mester e hopi ta Bonaire aki, hopi men tin miedu di wak nan mes di parti paden bin pafó. Pero kiko ta e problema ku ta skonde e historia di sklabitut, ku ta nos tur ta envolví den dje? No, pero bo ta lanta, bo ta lanta, bo ta lanta ke idea ku esun Mas pretu ku mi ta ménos ku mi. Bo ta lanta ki idea. Nos mester diskriminá. No mester diskriminá. Nan bisa asina aki. Na Aruba nan bisa mi pasobra mi ta tin kabei krul krul. Mi tin nada hopi pero mi ta tin kabei krul krul. Mi ta tin kabei duru. Na dia ek negro nan mi di mi ta negro. Ku blend boso ta. E di pero abo no abo kabei ta otro. Dikon bo kabei ta otro? No, mi ta tin kabei duru. Esei ta ku simpel. Esei ta ku e kos straño ku tin. No, amo tambe ta pero ora e mesun hendenan ki topa ku mi na Hulanda, nan tur ta mesun negro ku mi. Sí. De ora nan a bira nervioso di kon kon e por ta, mi pasobra bo ta pensa ku e loko. Sí, pero bo ta wak no Steven, ku nos na Boneiru nos ta Of mi no sa di tur hende pero mi ta tende hopi biaha ku nos ta desendiente di afrikano, nos ta afrikano, nos ta kiko, nos ta kiko. Nos no ta afrikano. Nos tin nos tin kabei nos tin kabei duru, kabei krin manera nan ta bisa di Afrika. Ta tin un temporada ku niun hende ta kabei krin nan ta usa kos pa stret kabei pa nan tambe tin kabei las. I nos koló ta nos kueru ta pretu. I nos tin diferente variashon ku bo ta un sambo, bo ta un liplap, bo ta tur e kosnan ei, bo ta un sambo. Anto bo ta hende tambe kua kua bou di di bo kurpa, bo ta otro, bo ta distinto, bo tin nanishi ku bo por usa pa fòrnu pan den dje, pa traha pan, dus nanishi asina grandi, bo tin hendenan ku nan kurpa ta greso, anto asina nos tin ku, si, ku nan tin lep diki, anto nos tur ta rekonosé esei den nos mes. Bo tin yen yen onderdeel di ki yama di tres tipi rasa na Boneiru. Den mi famia tin e asina, so mi ta guarda mi ruman ta bai hasi kila aye ku e tin 16% e ta indigena. E la yera masha straño mes, e ta konsidera su mes komo afrikano. Si. Un DNA? 20% e west europees la yera masha straño mes. Pero ora bai wak den den famia ta tin meskla di indian baris bia, ta tin meskla di hende blanko baris bia. Sí. Ta esei ta ta kin yama. Un weliswaar mi ta gaña bo mi mustra un potret na Hulanda di mi tata di ku ah is je vader Hindustan. Mi di asina asina meskla nos ta ku ta diferente karakter den den e e den un famia. Pero loke ta importante Steven ta ku. No e kon ta aki dor mas práktiko. Mi ruman muhé buska mi na airport. Mi a yega sunche, eso ta mi ruman, mi tin tres aña sin wak. Nan a bel kasa di mi ruman, bisa mi tuma un pretu ta sunche. Asina erg e cuerpo ta. Anto, anto kiko su, kiko su kasa di? Nan a hari pasobra e sa ta sa ku mi ta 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 mi mi su kasa di buska. Mi ruman muhé. Pero esei tambe ta na Boneiru la sosode. Na Boneiru, si. Pero esei ta e parti di esun ku ta Ku tin ku hasi redu, no? Esun, esun, nos a yama esei nan ta pimpi. Sí, sí. Trabou di pimpi bo ta hasi. Sí. Pa cierto cosnan. Na, na, na. Algo cu nos a hereda di Sí, sí. di tempo di Na esclavitud. Hulanda, Hulanda mi tin dos brother di Kòrsou, nan di mi tin un guy ta kana na Kòrsou ke sa masha koe ta. Mi di na e guy kana asina aki, e guy tin kabes asina, e ta di mi si bo konosi e guy? Si, ta mi ruman homber. Pero dor ku bo no sa bo bo diferencia di di uiterlijk tin te maken ku bo bo herencianan ku bo tin. Esei mi ke bisa, bo herencianan ku bo tin di bo vooroudersnan. Sí. Ya, dus si awe bai gana bisa bo ta bo ta bo ta africano, nan sa ki falta bo kolor muchu kla. Sí, sí, lo bisa tene ki subi avion bai. Ki loko bo ta, laga nos trankilo mi. Ow blanco piensa perfil ki nan no. Bin pretende algo ku no no por. No por. Nos ta krioyo. Sí, anto e e mezcla ku nos tin ei, hopi hende no ta para ketu. Wak no na Saba ainda tin generashon grandi largu di seis generashon di famianan kolo kla dens ku kiko ku a te hasta nos ta yama nan inteelt. Pasobra na Boneiru no tin e koi. No. Bo ta henter ku ei. Na Kòrsou bo ta haña famia hudiunan ta un kiko kua kua, nan ta drai ku otro, niun problema. Pero na Boneiru no tin e ku ei. No tin nada di kos ei. Boneiru, un di kos mas great di Boneiru ta ku tur hende meskla ku tur hende. Bo por kasa ku un muhé blanku ku bo ke, bo por kasa ku un muhé pretu ku bo ke, no maak niet uit. Basta bo por a funshoná na òrdu. Esei ta e parti di komunidat Boneiru. Steven, nos ta nos a papia di e Tula, di e parti di kolonialismo, di e señor Gert Oostindie i tambe di dòkter Jan di Paula ku a hasi un trabou enorme buska tur e dokumentonan ku Hoy na e bon trabou, momento hoy bon trabou. Pa awendia nos por diskutí riba debate Na un manera sano riba Tula i bukinan ku a sali tokante Tula, pero asta ku tur e dokumentonan ku nos tin aseso na nan, te aina tin diskushonnan sano, uno ta bisa Tula ta un heroe, otro ta bisa si, pero Tula tabata un bomba tambe den e tempu ei. Pues. E por ta tur dos, Si, e por ta tur dos. Awel, nos tambe por bisa ku Martins di Catalina Yanga Tabata un echadó i baina. Anto ta papia ku su primo ku ta bomba nan a pleita ku otro. Bo ta comprende. Steven Kebab danki i nos ta yama tur hende danki ku a skucha nos i nos ta spera di e reakshonnan pa nan sigui bini. Si bo no ta di akuerdo ku loke nos ta trese dilanti no ta problema, trese nan dilanti na bo manera kon ku bo ke bo ta trese nan dilanti. Ta bo libertat esei ta, i sigur nos ta skucha nan i nos ta hasi algu ku nan. Pues nada no ta bai benta afó, nada nos ta schuif bo un banda i bisa ai ta koi loke nan ta papia. No ta bèrdat pasobra nos tur ta salí for di e nèshi di sklabitut. Danki, pasa un dushi anochi. Danki.